In continuation with the sound family, part 2, डबल ई की साउंड कहाँ कहाँ आती है? ई, LEEK, लीक, SEED, सीड। EA में भी ई की साउंड आती है, जैसे BEAD, बीड, BEACH, बीच। स्प्लिट वोवल डायग्राफ ई में भी ई की साउंड आती है, जैसे THESE, these। COMPLETE, complete। IE में भी ई की साउंड आती है, PIECE, peace, FIELD, field। और अब हम देख लेते हैं ऊ साउंड फैमिली को, जैसे MOON, मून, EWU, CHEW, chew। Please remember, it is not chew, it is chew। UE sounding like oo, like in glue। UI sounding like oo, fruit, fruit। OU sounding like oo, SOUP, soup। Split vowel digraph UE, FLUTE, flute। OAO, GOAT, goat, OWO, THROW, throw। OEO, TOE, toe। Now split vowel digraph OE, BONE, bone। vowel O, NO, no। जब हम साउंड्स को स्ट्रेच नहीं करते हैं, उन्हें शॉर्ट रहने देते हैं, उन्हें शॉर्ट साउंड्स कहते हैं। और जब हम साउंड्स को स्ट्रेच करते हैं, तब हम उन्हें लॉन्ग साउंड्स कहते हैं। इंग्लिश की बेटर रीडिंग, राइटिंग और अंडरस्टैंडिंग के लिए इन साउंड्स को भी प्रैक्टिस कीजिए आप। धीरे धीरे प्रैक्टिस से आपको पता चल जाएगा कि ये साउंड्स कब, कहाँ और कैसे इस्तेमाल होती हैं। यू साउंड क्रिएट करने वाली फैमिली को भी अब हम समझ लेते हैं। EWU, PEW, pew। स्प्लिट वोवल डायग्राफ UE, CUBE, cube। सिंगल U sound, unicorn। UE also sounds as U, STATUE, statue। Keep practicing all these sounds. It will really help you in reading, writing and understanding English. If you face any problem, please do comment below. Till then, subscribe my channel Spoken English by Roops and keep learning.